Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Line nampak kurang cantik di sini. Alhamdulillah. Mikrofon jatuh lagi ke dalam air. Sudah jatuh dah. Letak di kitabnya lah. Tidak jatuh. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dapat didengar. Nah, jadi kalau tak ada seorang pun sokongan untuk pelantikan Sayyidina Umar, selain daripada cadangan Sayyidina Abu Bakar itu sudah cukup dan juga sudah memadai. Sebab satu adalah cadangan daripada salah seorang ahli surga. Cadangan daripada orang yang mendapatkan kepercayaan sepenuhnya daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teman baginda Nabi idhuma fil ghar, pada waktu bersama baginda dalam perjalanan hijrah ke Madinah. Cadangan daripada orang yang pertama masuk Islam. Kira-kira apa perlunya? Tapi tetap saja dengan Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu meminta pandangan daripada sahabat-sahabat Nabi kita lainnya. Maka dengan masukan-masukan daripada mereka, keputusan pun dibuat. Alhamdulillah. Hanya sedikit satu kata bantahan. Bantahan itu bukan membantah, merepek, merapu yang di luar daripada sasaran. Dan ini juga kita ambil satu pelajaran, di mana dengan salah seorang daripada mereka itu adalah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, pada waktu merasa keberatan dengan cadangan yang dicadangkan oleh Sayyidina Abu Bakar, sehingga sampai datang menjumpai Khalifah. Nanti dengan Tuan Khalifah akan jawab macam mana dengan Allah Subhanahu wa taala pada waktu melantik Khalifah Umar sebagai Khalifah pengganti kepada tuanku atau kepada Tuan Khalifah. Macam mana sampai melantik Sayyidina Umar yang dikenal dengan ketegasan beliau. Kita tahu, jangankan dengan seumpama para sahabat, siapapun tanpa ada pengecualian daripada para sahabat. Pada waktu Nabi kita masih hidup pun, yang menghalang baginda Nabi untuk baginda melaksanakan salat dan memohonkan istighfar kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua munafikin, Sayyidina Umar. Yang minta izin kepada baginda untuk membunuh Sayyidina Muhammad Hatib bin Abi Balta'ah, disebabkan karena membocorkan rahasia, bahasa kita mungkin rahasia kenegaraan, Sayyidina Umar. Dan juga yang ingin membunuh Ibnu Sayyad. Mungkin kita ingat ada salah seorang daripada warga Madinah dikenal dengan Ibnu Sayyad, diprediksi atau dianggap oleh sebagian Ibnu Sayyad adalah Dajjal. Jadi pada waktu itu Nabi kita pergi datang menjumpai Ibnu Sayyad. Tanpa sepengetahuan daripada Ibnu Sayyad, Nabi kita tengok perilaku perangai Ibnu Sayyad daripada jauh. Dia lagi sedang bermain-main. Jadi pada waktu Nabi kita jumpai, maka pada saat ketika itu ada beberapa petanda-petanda yang memang nampak macam seperti Al-Masih Dajjal. Maka pada saat ketika beberapa petanda aneh dan juga beberapa perkara yang menunjukkan atas kebenaran tuduhan tadi itu, Nabi kita ajukan satu pertanyaan kepada Ibnu Sayyad. Jadi kata baginda, "Madza tara?" Apa yang kamu tengok? Dia pun cerita, kadang-kadang tengok itu, kadang-kadang tengok ini. Jadi Nabi kita bersabda, "Qad ikhtalata 'alaik" atau "Qad ikhtalata 'alaihi", kadang sudah celaru dengan dia. Oke, khabatulaka khabi'atan. Aku telah di tangan kanan ya, di jam tangan. Khabatulaka khabi'atan, aku telah menyembunyikan sesuatu kepada kamu. Coba ditebak. Apa kira-kira sesuatu itu? Nabi kita dalam benak
hati beliau atau dalam benak kepala beliau menyembunyikan kalimat ad-dukhan. Ad-dukhan seperti surah ad-dukhan, artinya asap. Nabi kita kata, coba tebak, coba reka, teka, bukan reka, teka, apa yang sedang ada di dalam hatiku. Jadi kata Ibnu Sayyad, duh. Tak sempurna, bukan duhan, duh saja. Duh. Jadi Nabi kita bersabda, kadih tulit ta'alaik. Betul, Nabi kita pun tinggalkan Ibnu Sayyad, tapi pada masa mereka nak berembus meninggalkan, atau alhamdulillah tersambung. Jadi kata Sayyidina Umar, izinkan saya untuk membunuhnya ya Rasulullah. Itu Sayyidina Umar yang pergi dengan begini. Ada beberapa orang, tapi tak ada seorang pun yang punya cadangan semacam itu. Nabi kita kata, kalau memang benaran dia adalah Dajjal, maka yang akan membunuh Dajjal bukan kamu, yang akan membunuh Dajjal Nabiullah Isa alaihissalam. Kalau ternyata dia bukan Dajjal, apa untungnya, apa faedahnya dengan kita bunuh dia? Atau apa untungnya kamu bunuh dia? Itu dengan Sayyidina Umar. Oke. Habib bagian yang tua-tua atau juga dengan tawanan kita semuanya yang sudah berumur, itu akan kita bunuh. Jadi masing-masing membunuh tawanan itu bergantung kepada hubung kait antara yang tertawan dengan. Oke, tak apa. Habis saya jalan lepas. Jadi Sayyidina Umar Bamba tak nampak Abi. Oke, lepas ya. Habis itu atas air. Oke. Alhamdulillah. Ini live atas air nih. Batu-batu kelihatan. Jadi wajar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud risau, bimbang dan takut kalau seandainya Sayyidina Umar yang jadi khalifah. Jadi biar baginda Nabi yang membunuh pak saudara beliau Al-Abbas, Sayyidina Umar bunuh orang tua atau abang beliau sendiri, Sayyidina Ali suruh membunuh Aqil. Aqilnya adalah saudara si ibu si bapak Sayyidina Ali. Oh, Masya Allah, tabarakallah. Jadi kalau ada kerisauan seperti itu patut dan wajar daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Jadi kata Sayyidina Abu Bakar pada waktu berkata seperti itu, Allahumma, faqala Abu Bakrin tukhawifuni billah, apakah kamu nak menakut-nakutkan aku dengan Allah? Aku lo Allahumma inni istakhlaftu alaihim khaira ahli, aku akan berkata, aku akan menjawab pertanyaan Allah kepadaku, aku telah melantik sebaik-baik ahlik. Istakhlaftu alaihim khaira ahlik. Abligh anni ma qultu wara'ak. Pokoknya sampaikan kepada orang-orang yang di belakangmu, sampaikan kepada mereka semuanya, aku telah melantik yang terbaik di kalangan mereka. Rupa-rupanya firasat Sayyidina Abu Bakar itu tidak luput atau tidak beranjak daripada pengamatan, atau firasat tidak beranjak daripada hakikat yang sebenarnya. Masya Allah, tabarakallah. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud yang tadinya protes, komplain untuk pelantikan Sayyidina Umar sebagai khalifah, beliau mengatakan Islamnya Sayyidina Umar itu adalah penzahiran kepada kebenaran. Khilafahnya Sayyidina Umar itu adalah rahmat kepada umat. Coba, insyaallah nanti pada beberapa pertemuan kita akan datang, kita akan dengari ucapan pertama, khutbah pertama daripada Sayyidina Umar. Sebagainya sudah pernah kita perkatakan, yang dimana dengan beliau berkata dalam khutbah beliau, kalau pada saat ketika aku berada pada posisi yang benar, dalam keadaan yang betul, maka bela dan sokonglah aku.
Tapi kalau pada suatu ketika aku berada pada posisi yang salah, maka luruskan dan betulkanlah aku. Apa kata mereka pada saat ketika itu? Idza ra'ayna bika wijajan, kalau pada itu kami tengok kebengkokan, ketidakadilan daripada Tuan Khalifah, maka kami akan betulkan la qawamnahu bisuyupina, niscayalah kami akan luruskan Tuan Khalifah dengan pedang-pedang kami. Bagaimana kira-kira orang yang paling tegas? Nabi kita di antara daripada orang yang memperkatakan kepada Sayyidina Umar sebagai orang yang paling tegas. Nabi kita bersabda, arhamu ummati bi ummati, orang yang paling pengasih penyayang kepada umatku daripada umatku adalah Sayyidina Abu Bakar. Wa asyadduhum fil haqi Umaru, dan yang paling tegas dalam kebenaran itu adalah Sayyidina Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu. Sahabat yang paling tegas dalam kebenaran adalah Sayyidina Umar. Masya Allah, tabarakallah. Ternyata dengan ucapan daripada salah seorang prajurit atau salah seorang daripada rakyat, Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang siap untuk meluruskan Sayyidina Umar dengan pedang yang terhunus. Jadi kata beliau, alhamdulillah, syukurnya yang tadinya tegas, tapi tegas dalam kebenaran, bukan tegas konyol, bukan tegas cara sembarangan, bukan tegas zalim, bukan tegas diktator, tidak. Bukan tegas dalam mempertahankan kebatilan, tegas dalam mempertahankan yang hak. Tengok, pada masa Nabi kita lagi sedang di rumah. Jadi pada waktu itu, pada saat ketika itu, kumpulan daripada orang-orang Habasyah lagi sedang bermain-main di masjid, mengadakan latihan perang dan perang. Jadi pada waktu itu datang Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, membentak-bentak mereka. Jadi di mana dengan latihan yang sedang berlangsung di kalangan sahabat-sahabat daripada Habasyah, Sayyidina merasa ini satu perkara yang tidak patut berlaku di dalam masjid, sehingga beliau bentak. Jadi Nabi kita bagi komen kepada Sayyidina Umar ada dalam dua ungkapan. Yang pertama Nabi kita katakan, da'hum ya Umaru, inna hadza la yaumul id. Makna hadis, biarin saja mereka bermain, berlatih. Ini adalah dalam langkah di Lebaran. Jadi hari Lebaran itu kita longgar sedikit. Nah, jadi tidak adalah minta maaf nak pakai baju basah ya. Nah, ini di sungai nih. Jadi pakai baju macam ni aja. Nak patut londe, nak tak kemas, tak cantik, tak apa. Mudah-mudahan pohon-pohon ini menyaksikan. Mungkin sejak daripada pohon-pohonan ini tumbuh di sini, pohon-pohonan ini tumbuh, tak pernah tengok ada dengan seseorang buat live pengajian seperti yang Abi buat sekarang ini. Tak pernah berlaku. Tak pernah berlaku dalam sejarah. Masya Allah, tabarakallah. Tapi insya Allah bawa biar nak pusing. Mama ke situ. Tuh mau yang background sana lagi. Oke. Itu dia jauh dengan anak-anak. Bagi lurus sedikit mah. Oke, itu sudah nampak air terjun sebelah sana tuh. Pindah jauh sedikit. Jadi daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bentak mereka. Tapi Nabi kita katakan beliau orang yang street, tak suka dengan hal-hal yang hura-hura, yang walaupun terhadap perkara-perkara mubah. Ya, hura-hura bukan suatu perkara yang tidak diperbolehkan. Jadi hura-hura dalam perkara yang diperbolehkan dalam agama. Tapi Sayyidina Umar bukan jadi orang yang semacam itu. Akhirnya mereka pun terus dalam permainan. Itu Sayyidina Umar. Pernah pada suatu ketika tengok Sayyidina Hasan bin Sabit nyanyi-nyanyi di Masjid Nabawi, maksudnya bekas sudah Masjid Nabawi. Datang Sayyidina Umar
Jadi kata Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, api masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tan sudut syair. Apakah di Masjid Nabawi kau buat syair, nyanyi-nyanyi, kasidah-kasidah? Jadi kata Sayyidina Zaid bin Sabit, kata Sayyidina Hasan bin Sabit, bukan Zaid, Hasan bin Sabit. Jangan keliru kawan-kawan tafaqih. Jangan keliru, Hasan bin Sabit penyair, itu Hasan bin Sabit. Tapi sahabat Nabi kita Zaid bin Sabit itu penulis wahyu, yang menulis wahyu untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penulis wahyu kepada baginda Nabi itu adalah Zaid bin Sabit. Minta maaf baju telonde nih. Alhamdulillah, maaf. Oke dah. Ya Allah, ya Rahman Rahimin. Jadi kata Zaid bin Sabit, dikatakan sahabat tapi kita yang paling pengecut adalah Sayyidina Hasan bin Sabit. Celana. Oke. Jadi Zaid bin Sabit penulis wahyu. Oke. Yang Sayyidina Abu Bakar perintahkan untuk mengumpulkan Al-Quran di zaman beliau. Sudah kita ceritakan. Sementara Hasan bin Sabit penyair. Tapi sahabat yang paling pengecut dikatakan, sepengecut-pengecut sahabat Nabi adalah Sayyidina Hasan bin Sabit. Tapi pada saat ketika dibentak sama Sayyidina Umar, di Masjid Rasulullah kau buat syair, melantunkan puisi. Rupa-rupanya kadang-kadang yang pengecut itu boleh jadi lebih berani daripada yang pemberani. Jadi kata Sayyidina Hasan bin Sabit, aku telah bersyair, baca puisi di hadapan seseorang yang lebih mulia daripada awak dan aku, di hadapan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sedikit gambaran tentang bagaimana ketegasan daripada Sayyidina Umar, tapi ketegasan daripada Sayyidina Umar itu dalam kebenaran. Jadi bukan tegas dalam mempertahankan kebatilan, tidak. Apalah artinya berani, tegas, tapi dalam kebatilan. Sayyidina Umar tidak semacam itu. Tegas tapi dalam kebenaran. Jadi memang betul-betul kebijakan yang diambil oleh Sayyidina Umar bin Khattab itu betul-betul membahagiakan, menyenangkan para sahabat Nabi. Tidak ada yang terkecuali. Hanya di zaman Sayyidina Umar saja keadaan di mana dengan bayi yang baru lahir itu sudah layak untuk mendapatkan peruntukan daripada Baitul Mal. Tak pernah kita dengar di negara maju manapun atau juga dengan negara modern mana saja yang dengan bayi baru saja lahir sudah mendapatkan peruntukan duit daripada negara, mendapatkan peruntukan daripada Baitul Mal. Di mana asal ceritanya mungkin pernah kita ceritakan bahwasanya Sayyidina Umar punya tabiat dan juga punya sikap, punya kebiasaan yang siang itu sepenuhnya untuk rakyat, malam itu adalah untuk agama. Jadi pada suatu ketika beliau yang boleh dikatakan tidak tidur malam dan siang ini, pada waktu ditanyakan, kenapa tidak tidur siang? Kalau saya tidur di siang hari, rakyatku akan kucar kacir. Rakyat akan terbiar. Tapi kalau aku tidur di malam hari, maka diriku akan jadi binasa. Malam hari yang kata beliau diriku akan jadi binasa, itu pun kadang-kadang beliau gunakan 2-3 dalam satu. Untuk agama yang pertama, dan juga untuk rakyat yang kedua, dan juga untuk kebenaran yang ketiga. Beliau ronda jalan dakduk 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 dakduk, berangkat dengan aslam, jumpa pergi dengan aslam. Aslam itu berdikat lah, tapi bukan berdikat. Ketua polis jalan dengan Sayyidina Umar, bukan untuk mengawal, untuk menemani. Kalau ada keperluan, kedengaran tangisan daripada seorang bayi. Masya Allah, tabarakallah. Sayyidina Umar bukan jenis yang diam, bukan jenis yang membiarkan. Jadi begitu mendengar ratapan atau tangisan daripada bayi tadi itu, bila pun
datang menjumpai mak kepada bayi tersebut. Jadi seraya menanyakan, takkan awak tak pandai menyenyapkan juga mendiamkan anakmu yang menangis? Bagilah dia senyap, bagi nyusu kah atau bagi apakah? Jadi pada saat ketika itu kata perempuan tu, nak buat macam mana? Nak buat lagu mana? Tukah bahasanya. Oh, nak. Tarik celana tu. Nak buat lagu mana? Itu khalifah tu, makcik itu tak kenal yang datang tu adalah khalifah. Itu khalifah di Madinah buat peraturan. Kalau anak masih menyusu, itu belum layak lagi untuk mendapatkan peruntukan bentuk bantuan daripada Baitul Mal. Yang boleh dapat bantuan Baitul Mal itu kalau seandainya dengan anak tersebut itu sudah berhenti menyusu. Maksudnya kalau bahasa kita sini udah pandai makan roti canai, makan roti cepati misalnya, udah makan keripap, donat. Itu kalau udah pandai makan macam itu oke. Tapi kalau seadanya belum lagi, kalau roti canai masih juga menyusu dengan mak, itu tidak akan dapat peruntukan. Menangis Sayyidina Umar pada waktu mendengar pernyataan makcik tadi itu. Jadi ada dalam berapa ramai anak-anak yang teraniaya, di mana dengan sebagian daripada mak mereka hentikan dia. Oke, dapat dah. Habis cari lain. Pindah-pindah. Oke, alhamdulillah dapat lagi. Dapat lain. Oke. Jadi sehentikan dia menyusu, ajak dia makan keripap. Astagfirullahaladzim. Macam mana? Udah belum punya gigi. Kalau punya gigi pun macam mana dia nak gunya? Rahman-Rahimin, masih kecil lagi. Suruh makan keripap, makan roti Arab. Astagfirullahaladzim. Menangis Sayyidina Umar, berapa ramai yang buat benda macam seperti makcik ni. Anak dah dilatih makan keripap, makan roti, supaya dia berhak untuk mendapatkan bantuan daripada Baitul Mal. Instruksi diumumkan hari berikutnya, peraturan baru daripada Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Semua rakyatku sejak daripada hari dilahirkan itu sudah berhak untuk mendapatkan bantuan daripada Baitul Mal. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Itu di zaman Sayyidina Umar. Tegas-tegasnya Sayyidina Umar, tapi membawa rahmat, membawa kebaikan kepada umat, kebaikan untuk agama, kebaikan untuk Islam. Yang sehingga dengan adalatu Umar atau dengan keadilan Sayyidina Umar itu jadi satu peribahasa. Dan kita pernah mendengar daripada kumpulan Khulafaur Rasyidun atau dengan khalifah-khalifah yang berikutnya yang pernah tidur bawah pokok, tidak ada rasa risau, bimbang dan takut, itu adalah Sayyidina Umar. Dilihat sama Raja Romawi, Raja Kaisar. Pada waktu Kaisar mengadakan kunjungan untuk berjumpa dengan tuanku atau dengan tuan khalifah, ternyata pada saat ketika itu si Raja Kaisar heran, kok mana istananya? Tidak ada istana. Kemudian mana pengawalannya? Tidak ada pengawalan, tak ada polis, dan juga di mana rehatnya? Tidak jelas tempat rehat. Jadi pada waktu itu ditunjukkan oleh mereka seorang laki-laki yang sedang berteduh tidur di bawah pokok kayu, sedang tidur di bawah pohon kayu. Itulah dia khalifah. Jadi terperanjat Raja Kaisar, Raja Romawi melihat Khalifah Amirul Mukminin yang menjadi ketua negara kepada rakyat kaum muslimun tidur di bawah pokok kayu. Apa kata Raja Kaisar? Dalam 3 ungkapan kata-kata, adil tak? Kau adil. Fa'aminta, maka kau merasa aman. Fa'ninta, kemudian kau pun juga boleh tidur nyenyak tanpa kawalan. Ini adalah Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Jadi
mungkin agak sedikit panjang lebar kita mengomentari tentang ungkapan kata-kata daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud yang tadinya beliau di antara daripada orang yang sangat risau dan takut kalau dengan Sayyidina Umar yang terpilih menjadi khalifah, tapi ternyata justru beliau juga di antara daripada yang menyanjung dan yang memuji setelah Sayyidina Umar memerintah, betul-betul membawa keberkahan, membawa rahmat, membawa kemenangan, tidak terhitung banyaknya itu dengan negeri-negeri dan juga dengan negara futuhat Islamiyah, itu dengan negeri-negeri yang dikuasai atau yang diambil alih dan juga yang diperintah oleh kaum muslimun. Nah, untuk sekedar maklumat, pada saat ketika berlakunya futuhat, artinya penyerangan atau pembukaan negeri dan juga dengan negara, tiap negeri negara yang berada di bawah pemerintahan Khalifah Umar atau di bawah pemerintahan Khalifah kaum muslimin, itu pada saat negara itu sudah maju, semuanya sudah berkembang pesat, suasananya aman dan damai, maka beliau atau dengan yang datang mengungsi di negara berkenaan itu mereka akan beralih ke tempat lain, sehingga sampai membuat warga tempatan atau penduduk daripada negeri berkenaan itu merasa sedih dan kecewa. Bukan kecewa, maaf, merasa sedih dan menyayangkan kenapa kami ditinggalkan. Kenapa kami ditinggalkan? Sebab mereka punya tugas, punya misi, yaitu untuk menyebarkan Islam ke sana dan kemari, litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Jadi bukan untuk kepentingan harta rampasan, bukan untuk mengambil alih kuasa, bukan untuk menindas dan juga mengaut harta dan kekayaannya, tapi untuk membawa nurul Islam ke segenap penjuru dunia. Jadi tidak ada mereka-mereka yang bertindak sebagai gubernurkah atau sebagai menteri besarkah, atau dengan bahasa mereka pada saat ketika itu disebut dengan al-wali. Mereka saat ketika al-wali tadi itu ditugaskan ke tempat lain, itu berpindah ke tempat lain, maka dengan luar rasa sedih di kalangan rakyat dan juga di kalangan orang ramai atas kepergian daripada mereka. Kenapa? Karena mereka merasa beruntung, merasa betul-betul pada saat diperintah oleh pemerintahan yang beragama Islam dan juga melaksanakan syariat Allah dalam kehidupan mereka sehari-hari. Hababan Nabilah, mungkin kita cukupkan live kita sampai di sini. Insyaallah untuk anak-anak duduk atas gunung loh, atas Sakharawat. Jadi Abi teringat pada masa di Padang Arafah. Nah, batu Sakharawat yang macam itu tuh. Itu seperti batu yang mereka duduk, tapi batu itu rata. Nah, jadi Nabi kita pada masa di Padang Arafah berwukuf di atas batu terdampar atau batu yang terhampar macam seperti dengan kapet. Jadi batu besar yang terhampar macam seperti dengan karpet. Jadi disitulah Nabi kita berwukuf, dan itu jadi tumpuan rebutan orang-orang yang berwukuf di Padang Arafah. Nabi nak berjalan sedikit, sekedar mengungsikan pengalaman aja. Jadi anak-anak masalah nyambil kitab nanti dulu. Ada mikrofon sini. Jadi pada masa kesana, pada masa di mana semalam tuh terjun main air kolam, rupa-rupanya tidak macam seperti dulu masa kanak-kanak. Kalau pada waktu terjun memang Masya Allah tabarakallah, menyalam, berenang kupu-kupu, renang apa namanya ke belakang, macam seperti pertandingan berenang itulah. Nah, semuanya boleh. Tapi sekarang jangankan nak buat macam tu, baru saja ke tempat yang agak dalam sedikit airnya udah tenggelam dah. Kenapa? Baru tahu, perut buncit, badan pun naik, rupanya susah. Jadi kita yang sudah naik badan nih, yang sudah buncit, itu susah sedikit kalau nak berenang. Apa? Jangan.
Jalata. Kita nak pergi situ. Oke. Jadi kita dah nak siap-siap laksanakan salat duhur, dibantu sama anak-anak. Ini pasukan kami nih. Ini yang pertama Atta, alhamdulillah. Pasukan jamaah subuh, zikir subuh. Yang satu tuh Abang Mutim. Duduk makan rambutan duduk. Sini. Dari sini dalam nanti tenggelam Abi. Nah, tuh ada lagi satu tuh budak kecil tuh. Hah? Yalah. Ini Atta. Tuh yang satu tuh si kecil. Hei. Si Aladin. Aladin. Main pasir sini. Tuh Ala. Alhamdulillah. Anak-anak seronok juga zaman Covid nih. Tak ada sekolah, mereka tak belajar. Oke lah macam ini seronok. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kawan-kawan yang live bersama kami pada siang hari ini dengan keindahan alam yang semula jadi, dengan tanaman dan juga dengan pohon-pohonan cukup lumayan rimbun, rindang, tinggi. Masya Allah, tabarakallah, akan memotivasi hati kita lebih semangat lagi untuk lebih berubudiah, patuh taat kepada Allah Jalla Jalaluh. Kenapa? Sebab kalau kamu dah tahu yang cantik, pandai milih-milah, kalau kawin, nah cari istri yang cantik, kalau kawin, cari pasangan yang handsome. Kalau pandai memilih-milah semacam itu, jangan sampai tidak pandai memilih yang terbaik untuk kehidupan yang abadi nanti di dalam surga. Dunia ini sekejap saja, tak lama mana. Kita di dunia tidak lebih daripada dalam 60, 80 tahun. Lepas itu dah kita tinggalkan. Yang termewah kita tinggalkan, keretanya, rumahnya, tanamannya, tamannya, pakaiannya, tuh tinggal semuanya. Rumah berapa juta, ada yang rumah sampai 2-30 juta. Ya Allah Rahman Rahimin. Jadi pemandangan yang indah cantik begini, ini kita cari jauh. Terpaksa dengan kita bergerak dalam beberapa km. Tapi sebagian daripada sahabat-sahabat kita boleh mendapat kediaman dia sendiri. Semuanya pemandangan indah dan cantik. Kenapa? Karena duit. Kenapa? Karena kekayaan. Jadi kalau memang macam tu, kalau dah paham kecantikan dan keindahan dalam hidup, pegang mak, letih dah. Oke. Karena tahu, maka jangan sampai tidak memilih yang indah, yang cantik dalam kehidupan. Alhamdulillah, untuk mendapatkan yang tercantik dan yang terindah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Itu ternyata sebagai satu peluang yang Allah berikan kepada kita semuanya. Oke, salam hormat daripada kami sekeluarga, Abi, Mama Nuruddin, Mama Abidah. Mama Abidah tak pakai tutup muka, jadi Abi tak nak tunjuk lah. Sebab kami sini satu keluarga aja. Jadi, tunjuk Mama tak pakai nikob. Jadi, dan Bang Basir, adik Mama, Bang Muhsin, atau Mujib, Diaudin, si Ulfa, alhamdulillah semuanya komplit. Oke, jemaah semuanya, insya Allah kita jumpa kembali nanti di lain kesempatan dalam live, insya Allah sebelah petang. Pukul 6 pukul 6, insya Allah 6, bukan 5.30, pukul 6. Mungkin takut kalau terlambat dari sini. Dia tempat tajam mana, mungkin dalam setengah jam kami tak sampai setengah jam, 15 menit sudah sampai di sini. Oke, semuanya, salam hormat. Doakan semuanya selamat dunia dan akhirat. Nih berenang. Jadi kami tadi makan guna pelampung. Jadi pelampung nih, pelampung. Kami guna jadi meja. Pelampung letak meja makanan tadi itu. Alhamdulillah. Oke, semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.